Ɛni tuzzuft s yimi teḍmen kter? S tidet, tuzzuft s yimi ur tettarra ara tameṭṭut s tadist. Ur cukkeɣ ara lɣella neɣ le sperme n wergaz ad iṣubb ama d akessar. Ɣef wayen yeɛnan tadist, tameṭṭut ur terfed ara, meɛna ayen nniḍen, mebla ccek, tuzzuft s yimi ur teḍmin ara. Amur ameqqran n yimdanen ur bɣin ara ad ẓren tidet-agi. Qqaren-iyi-d urkelli, a Josh, bezzaf i d-tettawiḍ leḥsabat. D ṣṣeḥ, sexdameɣ leḥsabat. Axaṭer akkagi kan i nezmer ad nefhem u ad nẓer ayen yellan di tidet. Cfut ɣef wayagi a wen-d-iniɣ. Lehlakat akk ittenṭaḍen s tuzzuft izmer ad neṭḍen ula s tuzzuft s yimi. Imi akked yifli neɣ l'anus sɛan di sin des cellules colonnaires. Tecfam asmi d-mmeslayeɣ ɣef wayagi? I di sin yid-sen xeddmen am akken d lluzin i d-isufuɣen les virus. Yiwen unadi ibeggen-d belli 50% n ilmeẓyen yesɛan gar 15 ar 19 n sna di Marikan, yerna kifkif ula di Tefriqt, 50% seg-sen xedmen yakan tuzzuft s yimi. Yella daɣen yiwen unadi yettwaxdam deg yiwet n tesdawit, yerna deg yiwen kan n lweqt, ibeggen-d belli 45% n yinelmaden n tesdawit, di 30 n wussan-agi kan ineggura, xedmen akk tuzzuft s yimi. Alaqal iwɛer-iyi ad amneɣ ayagi, meɛna inadiyen nniḍen beggnen-t-id daɣen, di 30 n wussan kan. Ma yella tuzzuft teglu-d akk s wayagi n diri, ihi tifrat d akken ad tḥebseḍ ur txeddmeḍ ara tuzzuft. Mi ara d-iniɣ tuzzuft, mačči kan ma ad iṭṭes wergaz akked tmeṭṭut, ad d-heddreɣ ula ɣef tuzzuft s yimi. Imi ayen swayes i d-gellun d yiwen. Aṭas n lɣaci i d-iseqsayen qqaren-iyi-d, mi ara txedmeḍ tuzzuft s yimi, akka ad trewleḍ akk i lmaḍerra s wacu d-tgellu tuzzuft, neɣ ala? Mačči am mi ara txedmeḍ tuzzuft akken nniḍen, meɛna ayagi ur iṣeḥḥa ara. Axaṭer tuzzuft s yimi tgellu-d s waṭas n lmaḍerra ɣef tamiwin merra n tudert-ik. Ama di leɛqel, ama di lǧetta, ama di ṛṛuḥ, ama deg iḥulfan. Axaṭer ayen iḍerrun di lǧetta mi ara txedmeḍ tuzzuft s yimi, kifkif am ma ad txedmeḍ tuzzuft akken nniḍen. Tura, s tuzzuft s yimi ur tezmireḍ ara ad trefdeḍ s tadist. Annect-agi iṣeḥḥa. Ur kem-ittenṭaḍ ara lehlak ittenṭaḍen s tuzzuft, ayagi iṣeḥḥa ara. Ur kem-ittenṭaḍ ara lkunsir, ayagi iṣeḥḥa ara. Ur kem-ttenṭaḍen ara lehlakat yettenṭaḍen s tuzzuft, ayagi iṣeḥḥa ara. Ma yella txedmeḍ tuzzuft s yimi akked xemsa n yimdanen, acḥal ɣef lmeyya i yezmer ad k-id-tenṭeḍ lehlak yettenṭaḍen s tuzzuft? Akked xemsa n yimdanen kan. Tura, ma yella 45% n yinelmaden-nni xedmen akk tuzzuft s yimi di 30 n wussan kan, yezmer lḥal 40% deg-sen xedmen-t akk akked 10 n yimdanen. Ma yella txedmeḍ ayagi akked xemsa n yimdanen, acḥal ɣef lmeyya i yezmer ad k-id-tenṭeḍ lehlak yettenṭaḍen s tuzzuft? 50%, 70%, 100% neɣ 250%? Acḥal ad d-tiniḍ kemmini si Brizil? 30%? 250%. Les préservatifs ur ḥebbsen acemma. Acḥal i yezmer ad thelkeḍ lkunsir n taɣect ma yella txedmeḍ ayagi akked wakter n setta n yimdanen? 10%, 30%, 50% neɣ 900%? Acḥal ad d-tiniḍ keččini si l'Argentine? 900%. Ih, swaswa. Akked setta kan n yimdanen. Ma txedmeḍ tuzzuft s yimi akkagi, 900% i yezmer ad k-id-tenṭeḍ lkunsir n taɣect. D acu i d ssebba akk meqqren i d-igellun s lkunsir n taɣect? Le virus du papillome humain, ccemma, ddexxan, neɣ tissit? Keččini si Haiti? D ddexxan. Amur ameqqran n lɣaci akkagi ɣallen, meɛna d le VPH i d ssebba.